Cause I don't think you're ready. How do you do that? What the fuck? What the fuck? Oh, Crystal, carry the parallel. Holy shit, I'm gonna save what the hell just happened. Oh, Crystal, Cody, carry that, Cody, carry the parallel, Cody. If I can. Okay. That's a boy. What the fuck? Þú líka, Dagur, ef þú ert kyrr og það bíll við hliðina þar, þá skýtur honum líka. En það? Það var sem. Stab, Kristof, hvað þú við hliðina mér? Me? Já, eða ætti að taka bílarauðina hérna? Yes. Hvar eru þið? Hefði. Dagur, hvað eru þið? Hefur þið kremmið á? Jú, hvernig gerum við það? Gerum maður það? Það bara, það eru alveg upp við hann, eða? Það sko, já, þú verður uppið hann og þú sérðu á hliðin á bílnum, þú verður svona eitthvað í fjórir kútar af með eitthvað. Já, hátna, já, þið, Kristó. Þú ert að hafa það þar. Ég held að Kristó sé of lítill á bílnum sínum. It worked? Nei, no. Nei, þú ert of látt niður, sér ekki kútana þarna, tvo þarna. Oh, yeah. Ég held að þeir eru fyrir ofan þannig að þetta nærir. Við þú, Kristó, prófaði þetta, æ, nei, þú getur ekki staðið ofan á bílnum. Sorry. Oh my god! What the hell, that was just fire. Wait, how do you do this launch culture when I'm here? Við erum langar að prófa. Getið þess kram eða? Já. Já. Og Kristó, þú verður að fylgjast með þegar ég og Benni kremjum Steppa. Og í Steppi, þú þarft að vera í miðjunni og annarkort okkar er öðru hvort megin við þig. Jæja. Heldur þess núna við. Þú veist, enna Kristó, því að Benni, nei Steppa. Þessi. Jæja. 3 miljónir, 4 miljónir. Já, 3 miljónir áður en okkur þegar. Gaur, Benni, okkur tókst ekki flottu grindina framan á. Þú ert með það. Ég veit það ekki. Benni, þessi skúli. Já, ég veit það, ég er alltaf með max á öllu hjá mér bara. Og ég gerir það. Kristó lentur næst inn í miðinni. Og ég gaur. Oh fuck, þetta er ófæðan. Allt er að keira það. Wait, hold on, I wanna watch. Já. Ok. Það er grænir. Og ég keirum á stað. Já. Oi, Kristó. Oh, what the fuck? Abbi, hans, ég er fastur. Oi. Oi, verður í miðinni, Steppi. Já. Oi, Benni, tilbúinn. Haltu öxinni. Einn, tveir, og... Oh! Ah, gerst ekki það mikið. Það gerst bara einn í lið. Ok, við verðum meðlega að fara hraðar, þá skýtur hann meira, sko. Já, það neglir hann, sko. Og Dagur, við skulum bara gefa í bátt og Steppi er inni bara við miðinni. Bein gata hérna, eða ekki? Ha. Jó. Og Steppi, þú þarf bara að ná okkur, ok? Æ, Kristó! Oh, shit. Benni, við þurfum svona að hægja á okkur áskilur svona á réttum tíma, ok? Benni. Jó. Og tilbúinn. Og Steppi, þetta er ekki Steppi, ok? Nei, Steppi þarna. Steppi, við má... Steppi, við verður bara... Kottu þér sinni miðin, þetta er út á sportbíl, ok? Benni, ertu koma? Jó, ég seti mig á. Ó, ég kem, við komist ekki undir. Ok. Gekkjað. Æ, fuck, hvað þið pyrrandið mér? Þú ætlar þetta vandralegt. Næst. Við, ég þarf að fara í annan bíl, sko. Ég ándugs shit, sko. Við þið. Æ, Benni, hvað þið, jumpum hérna um ón á bara eitthvað. Já, svona. Þetta er alveg bein gata, sko. Ég er ekki með hoppið dæmi, sko. Ó, gaur, ég fann eitthvað, þetta er eitthvað annað góð gata hérna, sko. Dagur, ég er ekki með hoppið dæmi, sko. Ertu ekki með það? Nei. Ég held að maður geti ekki nota bæði. Ó. Því. Þetta er hvað sem ekki sem. Já, ég fann lið. Því ég kemur smá, ég er að finna mér lið. Holy shit! Við þessar löggur eru svo pyrr, af hverju ekki hægt að gera svona custom session? Holy shit, á því. Já. Er það yfir? Kristó, hvernig andskotan náður þess að skjóta mig svona? Er ég eini með löggunum eða? Já. Nei, já. Anna Steppi. Steppi, ég finn 6 stack sem snúast, sko. Já, þú ert ekki að ná íta með sér. Andi Benni. Ok. Og Steppi, Kottir er í miðjunum. Já. Ok, við þurfum eiginlega að koma okkur svona hérna. Benni, farið alveg út í enda.
sorry Kristján. Sorry. Ok. 1, 2 og við leggjum að staða benni, við þurfum að kera alveg hratt, ok? Þeir eru hraðar en ég. Æ, Kristó. Nei, allai. Það þeir eru meira, ha? Já. Æ. Ég er að fara hraðar en þig, sko. Nei, við þurfum að gefa í bara, Benni. Þið er starra og starra, ég er í botni, sko. Æ, æ, stið, hæja það, Stebbi. Æ, æ, 1, 2, þeir, og Hvar ertu? Ég er hérna. Hvað ertu? Hengi svo. Oh my god. Hvað gerðist? Kristó, þú ert barinn. Kristó, þú ert barinn, sko. I'm looking at my phone. Ó, Stebbi, hvað þú? Hvað þú skoðu? Það ætlar að einn í annar bíl. Nei. Passa sig. Og ég, nenni, shit, ég komið sem ekki hausur. Æ, þegar ég draf blöggum. Gauðin, mér langar að fara að skjóta þessi fanna, þessi er þarna stefi, þessi er rauða litla. Já. Það er ég með svona græna þær. Já, hvað gerir þér eiginlega til að fá hann? Ég held að sé bara í fjútur svo. Já. Þú vilt spóla á Kristó, farmst þú þá bara? Yeah, I'm fucking gone. Þessi bíll er sem ekki rugg, sko. Þú vilt líka bara sprengt bíl að það að gera þetta. How do you do, like, what do you do? Gau, nenni að fara á hennar húsinu hans Michaels, þar getur maður gert launch glitchi. Ó, ói. Kristó. Yeah? Það var húsinu hans Michaels, við ætlum allir hittast þá. Do you remember how to box people? Það var góðan bíl eða bara eitthvað. Stabbið, aftur bíl. Já. Fikk þannig bara. Það maður bíl til að gera þetta. Já, maður þarf bíl til að gera þetta. Ja, come on. See, you could have bought a computer, but you decided to buy 30k worth of pants. Stabbið, við ánsus festum svona. Nei, ég get hjálpa þér. Ó, já, sitt. Leif mér að fara í bílinn. Gau, ég er ekki eins og smá að tjókja þér, sko. Nei! Ég held að þú varði farin í... Þú varst komin inn í bílinn og svo fucking skustu út úr bílnum. Ég lofa. Hvernig væri að leiða gæminn bara setjast árum og skítið mig? Ok, I'm not Michael's house. Já, ég er ennþá að leiðin á hvað. Það er eitthvað gæði þurft að drepa mig. Ég nefni engin nöfn, en þú veist. Byrjar á S og endar á T-fón. Hver er það? Æ, ég veit ekki. Og Steffi, beilóskjóta. Ég maður lagan. Ég hirði að skjóta, sko. Ég nenni ekki, þú veist, kottu bara í hérna dæmið hérna því. Oh my god. Nei, ekki auðví. Nei. Dagur, ekki, hún fucking springur. Jú, gamaði, mér langaði bara að grilla hans í þér. Haha, hvað það er þennan? Æ, hver inn út af mér? Ok, passaði. Inn út af mér? Já, maður, býtum.
Vehicle access, friends. Já, satt, þú ert þetta er CEO, þú ert einu að þetta er með CEO-ið. Ó. Þetta er CEO vehicle. Bár, nei, hérna. Bár, áfram. Það er ekki kemst því að þetta er kemst. Því, svona. Við hvað stefið, þar maður þú veist T20 eða Kuruma eitthvað í því eða hvað? Bara eitthvað sko, bara eitthvað bíl. Það þarf bara að vera, þú veist, nógu lang, svona bara langur bíll einhvern veginn, ég veit það ekki, ég var að segja. Og ég gaurar, það er húsina fyrir neðan hjá Michael, sem ég er komið þangað í einhverjum bíl. Æ, já, þú veist. Hvernig bíl ert þá, Kristof? Dami. Ok, er þetta gott, Stefi, hérna? Ha, kannski, ég veit það fyrir. Ég er það að það er T20. Er það þetta? Má góður um svo fucking man. Já, ég skal sýna ykkur. Það fucking pirrar út í þeim með. Þetta verður ekki virka fyrir mig, en ég hef reynt þetta utan og svo stundin er svo stundin er ekki. Dami, come back. Nei. Come here. Nei. Look what I did, straight after killing you. Ég þarf að flippa. You're gonna laugh a lot. Ég er ekki bara að hlæja. Ég ætla að reyna bara að hlæja ekki neitt. Ok. Ég ætla ekki að hlæja, ég lofa þér. Ok. I'll laugh for you. Ok. Okkar Kristján er alltaf að sopna bara hérna. Þegar núna reyndar veit ég hvernig ég var þegar ég var. Og þetta er, ég verð bara að segja, T20 minn er miklu nettari, sko, sorry. Já, gauður, slappir, ég verð að segja þeir. Sjóðu með drjólar, maður, sorry, maður. Ok, maður, hann læði, maður. Wait, are we gonna do this? Já, komið það sem við erum. Ok. Ok, við erum, bara frá, ég þarf að gera það. Walk. Við erum það sem þarf að gera, við erum komið hérna, bara bing. Nei, fokk. 15.000? Ork. Hvað er ég að borga 15.000 í? Koma svona. Ork. Og bara, æ, fokk. Ork. Guð, þetta lag er gay, sko. Gay lag, sko. Þetta er ekki gay lag. Ork. Æ, ekki. Ég þarf að hérna. Laga, sko. Slefi. Stefán. Já. Getum við að fara í Lucky Records á morgunni? Jæja. Næ. What are you doing, Stanley? Já, ok. How do you know it still works? Það kom bara vídeo, bara þú veist, fyrir 3 dögum eða eitthvað. Það er þetta virkaði. Mm-hmm. Bíl minn á að... Interesting. Það er með Kristof, að fara í... Kristof, þú eru að banka frá skiltinu, sko. Maður þarf alveg að bíða í svona eina mínútu eða eitthvað svona, það er málið. Hart segir mér að þú eru að vera driftandi þarna í eina mínútu. Ég er ekki að drifta, ég er bara að keyra á staði, ég er ekki að drifta, sko. Ég heyri bara bílinn minn glitsa eða eitthvað svona alltaf. Ég held að sé bara að því hann veit ekki hvað gýr hann á að vera í. Sorry, Kristof. Það er annað hérna. Fótt, að ég nenni að finna vídeo upp í chatinu í Nutmess. Vídeo var það. Ég held að ég sé ekki gert það rétt. Benni, er þetta bíllinn hinn? Er þetta þinn bíll? Já. Er þetta hann? Þarna, ég fann þetta. Já. You're trying to be great. Mér segir að þetta eru út á snjó, sko. Ha? Þetta eru við snjónum. Ha? Yeah, I got this. I know how to make it work.
Sprengir okkur alla eitthvað. Hvað er þetta að gera? Það er svo þetta ríðan við með eitthvað. Ok, hver er hann allir að færa ykkur frá þessu? Nani. Nani. Það er allir að færa ykkur frá gatinu líka, sko. Já. Ég vil ekki nota hennar bíl. Ó, sí. Ok, farðu af mér með þér. Farðu af mér. Ah. Ég sá þig ekki. Steppi, þú verður að vera að bíl sem er fram, svona flatt að framan, sko. Ó, ég sé ekki. Deluxo, hann er flottir. Þannig að það er Deluxo eða Elegy Retro. Já. Það er Deluxo. Ég á ekki hinn. Heiðar, pick me in a fucking einu lag. Hey, Kristó. Hmm. Hold on, man. I watch. No, hold on. Now I... Oh, okay. I guess I'm gonna watch. Yeah, what the fuck are you? Holy fuck, I'm making a bílu minna, man! Hvað er það mikið? Fuck! Hvað er það? Hvað? Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Ég kemst ekki neitt. Það er það bílu. Hvað gerði? Can somebody try opening the door? Í álfur, ég fucking dreti. Ég ætla að spara þér. Menni, sorry. Beinlaði maður, hvað er að mér? Go back. Þú heldur bara áfram. Hvernig bíllinn er eitthvað fucking glitchy út, ég er ekki að fokkir. Ég var ekki að reyna að fucking keyra. Ég var ekki að reyna að keyra. Hann er eitthvað glitchy, sko. Þetta er á fjastunningi mín, sko. I'm stuck. Ok, wait, hold it now. Wait, no, ok. And then, come on. Ok, now I do it. Þú er húlviti. Það er nú glitchjandi, glitchjandi. Mitt, mjög starf ekki sem ég heist. Þetta er svona glitch, sem svona... Sorry. Holy sorry. Shit, I've walked one car! Hvað fuck, hvað gerði því? Tapir. Ha. You need something, huh? Want to ride? Oh my god. Let me know. Oops, I didn't mean to stop it. Okay. Oh shit, oops, sorry. I was just trying to get next to you. Akkur er að loka sliðið ekkert. Oh shit, sorry, stop it. I bring it to you. Oh, good evening. Kristó, átti þá. Fókan þarf að ganga illa hjá þér. Nei, nei, mann. Já. Ég kæri djúst hurðina. Oh my god, ég kristi hann svo lokað. Æi. Þannig er bara fucking drull þessu bíl í burtu. Takk, takk. Æ, spoilerum minn er jafn reiður á bíllinn. Æjá, einmitt, ég var bara að gleyma spoilerinn. Deluxo, ég er að segja, minni með það. Þetta er okkurlega nógu eða ekki. Finnur finnir bílunni og auðvitað. Fá ég bara að keyra á hurðinni eða? Já. Ég manna það ég alveg spurði þetta. Það er ekki gott að það eru bullet bara að fá þessu. What miracle did you want me to perform? Á hún að lokast eða? Hörðin lokaðist, strókar. Nei, hún er ekki lokast. Ég stundum getur hún lokast ef hún á að hérna ekki lokast. Thank you.
Við erum bennið maður að koma. Ég er ekki að ná þessu. Sorry. Fokk, hvað er alveg að skýta á mér? So is there gonna be beef in this fucking group chat or what? Yeah. Okkar Elgin lúkar nettur þegar hann ekki minn einan spoiler. Já, þú voru að hafa minni spoiler eða eitthvað. Já, ég er búin frá. Það er ógist og snett. Það er gaurum leiðið ykkur næri sitt. Þú getur ekki gert þetta lúks og hann er alltaf lítill. Gaur, ég hélt að þetta var að gerast og svo bara nei. Gerir þetta það? What the fuck? Hói, strákan. Oh my god. Vá, hvað þessi lögga er eitthvað rík, hún var ekki að endalast alltaf að beygja fyrir mig og reyna að kera lofn kera þessu. Ég skoði reyna koma. Yeah, I didn't even fucking do anything to the cops. The cops just came. Oh, let's go, it's just awesome. Ekki það sagt, ég. I got the cops again for shooting stuff. Já, mamma, ég er að koma.